Alleguer, mir sinn haut rëm zu Messancy, mol eng Kéier rëm un der Arbeit, kennt der jo, hunn der eppes vum Dingscht. Jo, mir probéieren et haut op Koap an mat der Steck, well ech muss och mat der Steck nach bëssen trainéieren, well nächst Woch ass de Goodyear Cup. An jo, mir hoffen dass et eppes gëtt. Mir bauen fir d'éischt op, well esou wéi der gesitt hei hannendrun, wann der mir gesitt, do ass nach alles voll. Jo, da gi mer eis, gi mer Gas, bauen op an da maache mer eis herno, nodeem wou mer och giess hunn. Allez, bis herno. Sou, Rebonjour, et ass alles opgebaut. Dir wäert hoffentlech scho puer Opname gesinn hu vu mengem Brudder. Wéi der gesitt, dee sëtzt do hannendrun, ganz séilen alleng. Jo, do ass mäi Stëppchen. Jo, ech sëtze hei ënnert dem Prabbeli, well d'Schiff koum riit eran. Jo, Gott sei Dank ass mäin Handy wasserfest. Jo, ech sëtze mam Kawi ënnert dem Prabbeli, och normal. Wann alles gutt geet, hunn ech bis elo 3 Fësch an der Villerch, soss tote Hose. Jo, et ass sau schwéier. Ech hat et am Ufank op 11 probéiert, well um Concours sinn 11, 11 an d'hallef erlaabt. Hunn ech op 11 probéiert, näischt, net eng Touche. Du sinn ech rof op 9 gaang, hunn ech wéinst 3, 4 Fësch gehat, de véierten hunn ech verluer, leider. A lo hunn ech déi ganz Zäit den Touchen. Jo, also wann eppes ass, melle mer eis. Hoffentlech fänke mer an eppes Déckes. Dat mengen ech net, dat, mee gesi mer, wie weess. Allez, bis herno. Giants of the empire, strangle my desire, pull the plug, sire, and I spit fire. I'm borderline happy and I'm borderline sad. I'm borderline good and I'm borderline bad. And I can't get rid of that tingling fear. You taught me how that my head gets clear. I live my life in shackles, but I'm borderline free. I used to be blind and I still can't see. And I won't be around till I change your mind. As long as nobody breaks my stride. And I spit fire. Sou, ech erklären eng Kéier schnell d'Material. Ech fësch nëmmen nach mat enger, mat, sou wéi ëmmer mat menger Sauce ass. Power Ka, Power King, ok, 92, 11 Meter. Si grouss zefridden dermat an hei geet dat gutt. Also, fir de Moment sinn ech op 9,5 Meter raus, well wéi ech scho gesot hunn, op 11 gëtt et näischt. Ech hunn an den éischt zwee Stécker, dat heescht vun der Spëtzt an dat zweet Stéck vun der Spëtzt hunn ech Lastik derduerch, 1,25 er, e wäissen. Et geet hei fir mech, fir op déi Kleng geet et duer. Dann eng Statioun vu Kaplan mat allem drum und dran. Ok, et ass do grad e bësse voll. Dat ass net grad sou wichteg. Ma jo, souwisou mat wat fëschen ech soss? Normal Mueden, normal, normal, déi wierklech déi normal Mueden, bësse Mais an dann nach mäi Fudder. Schéin. Ok, et ass nach e bëssen naass ginn duerch den Reen. Mir hunn Mais dran, Mueden, dann hu mer och nach e bëssen soe mer Hanf dran. Dat ass vun, och vu Kaplan ass d'Fudder Power, dat ass, dat ass de Kaplan Ghost 4x4. Dat ass, mir hunn deen dës Kéier geholl, well soss hu mer och ëmmer vu Kaplan, mir hu mer de Gros Gardon, do si mer lescht Kéier kräfteg ugeschass ginn. Jo soss ech den Reen souwisou wéi ëmmer de Probli an Zäit kann een net lafen do wann eppes leeft. To get off the darkest ground. But gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off. Mir hunn hei elo, also ech mol hei, ech sinn hei e bëssen am Craft ënnerwee an ech hat elo hei grad e schéine Full Run an yeah, ech wollt uschloen, sinn ausgerutscht an et ass näischt ginn. Jo, je nachdeem wéi ech mëttlerweil hei e bëssen am Craft fëschen, wëll ech e bëssen tüftelen, e bëssen ausprobéieren. Also ech wëll, hat de lescht Saison mat Pellets gefëscht, do krut mer méi Schlei wéi de Rescht an elo wëll ech hei kucke wéi, aha do huet een e Match gewonnen, pardon, an mat Pellets hu mer méi Schlei gefaangen wéi Quape an elo wëll ech hei tüftelen wat hei gutt geet, jo. Hei lo meng, soe mer mol, eege Konstruktioun hei. Den Hoer ass méi kleng gewielt, ass am Fong eigentlech nëmme fir iech ze weisen. E wäisse Fischbouli mat engem fruchtegen, ech menge Piichbouli, keng Ahnung, ech kennen, ech weess, kennen d'Nimm och net. Mir kruten se an alles an mir hunn einfach net drop opgepasst. An jo, extrem kleng gewielt, 18 Millimeter mengen ech. An jo, mat engem véierter Krop. Den do ass lo, d'Tor ass lo ze kleng dofir, mä ass nëmme fir iech ze weisen. An hei mam Buerer an jo hei d'Bowlinol, well dat do ass en haarde Bowli, haarde Steen. An jo, dat ass am Fong eigentlech dat wat ech fëschen. Dohanne si meng zwou Staangen mam Beepert an alles. Ech krut op der rietser Staang krut ech de Full Run an sinn a Schäiss ausgerutscht. Jo, hoffentlech kréie mer nach sou schéinen Depart an hoffentlech rutschen et net nach eng Kéier an engem Schäiss aus. Jo, a wann et nach eppes gëtt, da melle mer eis erëm. Jo, dann bis herno. Sou, an eng schéi Plackett. Ech meng féiert. Ech fänke bei nëmmen an Plaketten. Déi aner war zwar méi grouss. Voilà. Dat ass fir de Moment dat eenzegt wat ech fänken. No? Maachen ëmmer, ups, ziel ëmmer schéin of. Ok, et ass net grad e super Drill wéi bei enger Schlei oder enger décker Bréissel, mee da sinn zefridden. Sou kann et fir mir aus dann déi ganz Zäit nach weider goen. Sou, komm hei. Ech hu mat engem Gramm, engem Gramm Stëppchen, ok, déi eng soen et ass schonn ze schwéier fir hei, mee mat engem Gramm mat där Loft wou mer virdrun haten, war sinn ech zefridde gewiescht. Ech maan e klenge Mix aus wäiss a rouder Muert, well hei jo déi rout manner erlaabt sinn, dann maan ech dat an engems. Jo, emmer e gudde Lassing spannen, naass maan. Bam. Gleich kommt raus. Okay. Ding am Hafen. Setzen ech awer e bësse riwwer, iwwert d'Kiischt ze wäit, dass ech da lues riwwerzéie kann. Mat der Staang, dass ech dann of, an deem Moment wou ech dann ofleeën, leien ech dann pile genau op menger Fudderplaz. An all klenge Fësch, ah kleng, na, an all Fësch, soe mer mol esou, grouss a kleng, gëtt eng kleng Bull am Machs derbei gesat. Jo, dat war et. An du war ech net gereet. Nightmares creep while you and me repeat This bittersweet heat is suffocating I'm waiting and always hesitating Kryptonite desires set my heart afire Heart on fire. Set my heart afire. With crimson secrets and forbidden bliss Can't stay still, don't stop that thrill My bones crave your skin, temptation within Mistakes ignite the silence Nightmares creep while you and me repeat This bittersweet heat is suffocating I'm waiting and always hesitating Kryptonite desires set my heart afire Heart on fire Set my heart afire Yeah. Bass sou gutt wéi scho rem fäerdeg. Fësch, Fësch, Fësch! Nee, fuck, nee. Egal wat, mee egal. Gutt dass den da. Ja leider ass geet den Dag scho sou gutt wéi enn. Lo awer, lo, lo. Nee David, nee. Dach, dach, Fësch, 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 Fësch. Nee. Dach. Nee. Nee. Okay, okay. Nee. Ech zéien elo an d'Lut, wann ech e Fësch kréien, gëss mer 5 Euro. Jo, bei eis ass den Dag leider scho sou gutt wéi eriwwer. Nëmme 5 Stonnen Fëscherei, net schlëmm, e klengen Nomëtten. Jo, mir hunn, ech wäert e puer Bréissel, e puer kleng Plaquetten hunn. Deen een huet, d'Äppi huet jo een, ja, versammelt, en ass op d'Mell gaang. Eh, do war Schäiss am Wee, do kann ech och näischt maachen, dat war wierklech Schäiss. Ja, David. Ja. Sou grénge Schäiss. Sou wéi der bemierkt hutt, ass schon eng Zäitchen hier wou mer keng keng Videoe méi rausbruet hunn. Dat ass bëssen normal och well mer keng Zäit hate fir fëschen ze goen a well mir lues a lues virun d'Exame kommen. Den eenzege wou ech lo nach muss eng Ausnam maachen ass jo nächste nächst Woch, do hunn ech jo de Goodyear Cup. Ginn ech halt fëschen, wie weess vläicht gewannen vläicht fänken ech eppes vläicht och net. Du wäers sou ofkacken Dany. Dat ass sécher. Hie wäert ofkacken. A wann wéi? Oh, vläicht ass déi Katastroph niewendrun och mat derbei fir ze filmen? Villäicht, mä ech giff net soen. En huet besser. Jo, wat sinn 6, 3 Stonnen moies, 3 Stonnen mëttes. Ech gi schonn e Kämpchen an den Aarm. Jo, mee egal. Duerch den Examen kënne mer fir de Moment net sou vill Videoe man. An probéieren sou schnell wéi méiglech da rëm Videoen ze man, souwisou an enger 15 Minutt, 15 Minutt, 15 Deeg. Du schwätz nëmme Schäiss! Oh, wierklech. Also eng 15 Deeg ass souwisou de Stau erëm op, da gi mer do erëm attackéieren. An da kënnt lues a lues och d'Musel op eis duer, Concours op der Musel, wou hee souwisou net derbei ass. Nee, ech wësche keng Concours hei, dat sinn ech mir dunn. Ech zéien iech jo nëmmen d'Saachen aus dem Waasser, lauschter, vläicht net nëmme Fësch, ech, näischt, wou ass de Stëbs, ah nee, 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 näischt, hal op mech ze filmen, hal op mech ze filmen. Ja, wéi och ëmmer. Jo, falls nach eppes Déckes kënnt, melle mer eis. A wann net, hat mer, uh, schonn eng Tusch. A wann net, gesi mer eis demnächst. Eis hei. Sou, do der d'Fësch. Am Ganzen 11 Fësch. Op 6, Entschëllegt, op 6 Stonnen, mir sinn awer eng Stonn méi laang gebliwwen. Sou, sou hutt der se wéinst gesinn. Gutt, hëpp, setzen ech da wéinst zréck. Sou. Dat nach frësch schon dra si fir nächst Woch. So. So, pass mal e bëssen un. Nee, net eraschwammen. Wegschwammen. So. Ei. Dat war et. En Dag zum Essenci. En Nomëtte, pardon, zum Essenci. So gesäit dann dat och schon nach am. Ass nach schon voll um Gang. An da gesi mer eis gläich nächst Woch, wann mäi Brudder wëll mat. Hei gesinn wir eis eng Kéier méi spéit. Allez, salut. Bei eis ass den Dag scho bal sou gutt rëm eriwwer. Dat waren eng 5 Stonne Fëscherei mat vill Reen rëm. Kuck net drop wéi war dat hei David. Oh freck. Ja.